Үтүө күннэр, мин аатым Павел Жанна, олоҥхо оскуолатын үһүс кылааһын үөрэнээччитэбин. Мин бүгүн эһиэхэ Устин Гаврильевич туһунан кэпсиэм. Устин Гаврильевич ыам ыйын сүүрбэһис күнүгэр 1907 сыллаахха Амма улууһун Абаҕа нэһилиэгэр күн сирин көрбүтэ. Кини кыра сааһыттан бэйэтин улууһугар уонна чугастыы турар улуустарга олоҥхолоон биллибит. Ол олоҥхолуу сылдьан Платон Ойуунускай кини олоҥхолуурун сөбүлээн республиканскай олоҥхо күрэҕэр кытын диэбит. Эдэр эрдэҕиттэн дьикти күүстээх күөмэйдээх ырыаһыт быһыытынан биллибитэ. 1939 сыллаахха Дыырай Бэргэн диэн кини бастакы олоҥхото кинигэҕэ бэчээттэммит. Онтон 1946 сыллаахха кини тойуктуурун уонна олоҥхолуурун записьтаабыттар. 1948 сыллаахха Бүтүн Союзтааҕы фольклорнай фестивальга кыттыбыт уонна лауреат үрдүк аатын ылбыта. 1940 сыллаахха Судаарыстыбаннай тыйаатырга Ньургун Боотур олоҥхоннон Суорун Омоллоон испиктээк туруорбута. Онно Нохсоороп режиссер ассистенын уонна артыыс быһыытынан көхтөөх кыттыыны ылбыта, Үрүҥ Уоланы оонньообута. Устин Гаврильевич Саха АССР үтүөлээх артыыһа, Сылгы Уола Дыыра бухатыыр хараҕын анныгар хаппар саҕа харах мэҥнээх хайҕамсах хаан тойон уола өлбөт, сүппэт Үрүҥ Уолан бухатыыр диэн олоҥхолору суруйбута. Саха талааннаах олоҥхоһутун Охсооров үтүө аата үйэлэргэ ааттана турдун.